Kurari mathaa ma thaa kenda muthenya wa ira barabara-ini nene ya Machakos guthii Kitui kuria Ekinai marahobaniirio atwarithia ngari. Ekinai aria marari atano methaite na mishinga na uniform cia borithi mararugamagia ngari mekirite nguo cia borithi na nondu makoretwo magitabania icigo itiganite. Marahobaniirio ni maabithaa borithi mari mihango-ini ya kuiya ndereba wa gikundi kia USAID uria maraugaga maramunyitite na mahetia ma gutwarithia ngari na thibidi ya iguru na maabithaa borithi marakorwo makinya na kwambia kung'ethanira nao. Walikuwa wanataka kunyang'anya na mwenye driver wa hiyo gari alikuwa ameshashikwa, amewekwa bingu kwa mikono. Gacagaca-ini ya atatu ni maroragiirwo na waruna watatu manethara eria umari na nguraro cia rithathi. Hao wawili waliuliwa hapo hapo. Huyo mwingine alikuwa amejaribu kukimbia na ambapo kuna mwingine anasemekana bado amekimbia. Agikira mukonde riboti no CPD wa gicogo giki Lazarus augite Ekuirwo maranyitite migwate ndereba umwe na kumuhana fego marongirire kumutunya ngari yake. Aliweza kuteka nyara. Akaeleza sisi ni polisi. Wale gari yako inakimbia. Muda si muda akawekwa pingu. Wale polisi walikuwa mpasha habari wakachokelezea. Akaweza kuwa wezi tatu ambao walikuwa na uniform ya polisi na wawili wakaweza kukimbia. Hamwe na indo iranyitikanire ni ngari imwe Ekinai ya muthemba wa aria, mishigo umwe na ithathi ithano, radio ya walkie-talkie, rimwe wa ndereba uria maranyitite migwate, jacket igiri cia borithi, uniform ya borithi, fego na ibanda ithatu. Uthuthuria no urathi na mbere wa gwethana na acio angi atatu aria marorire, umwe agitumira ngari nini muthemba wa Raktis, na acio angi eri marorire githaka-ini mari na nguraro cia rithathi. Handu-ini ha Kameme TV, gitagwo Ngugi wa Gatua.